Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 6 taríke Okthubor 2024, roibaror hóborot estekbal gorá zar onorá beggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Cómil. Foóila cúrut sai aijjar Arobi cán hóboror surhí ókkol. Arkanot NGO ókkolor modot homi giyói. Atongbaadi Mog bagiye Maungdor uttore laráittu basi asé dé fara ókkolot mazé karfí diyé. Bangladecór toitta hókumotor sodor Dhaktor Janab Muhámmad Yunuse Rohingyar hálotore hól goríbolla kucíc gorát asé. Arkanot Rohingya gura gura eskúlla fuain ókkole fonná fori nofariyóre din bodin elómottú duré zargói. Boidecór hóboror surhí. Israile Lebanonot lagatar háwai hámela gorónor zoriya boidecór manúic ókkol niyolai loi zargói. Hóboror húlasa. Militeri kaunsil ar atongbaadi Mog bagi duní dhaáyor dormiyanot mazé soledde laráir zoriya kessú NGO ókkolor modot bon ói giyói ar elakai códori ókkol homi giyói. Elakar hálot tolomolo ónor zoriya ar rasta ókkol bon ónor zoriya ar códori thík bafe nosolonor zoriya kessú modot gorá homai féla foijjé buli Aikkafottú soori goré dé NGOr manúic ókkole hoiyé dé zana giyé. Larái soledde elaka ókkolot mazé NGOr soñjja ókkolottu nizor forisó sábut dé aitó mone nohór. Decór bútore aáza gorá muckil óiye dé tolla modot gorá homi giyói dé buli Mrok cóor elakar NGOr soñjja ekzone hoiyé dé zana giyé. Arkan decór bútore koumi somagar tonzim ókkol só oinno NGO 20 baloti asé. Decór bútore ehón soledde hálot mozin tonzim beggúnor torfóttu modot gorá tin borator ek borat homi giyói dé zana giyé. Modot homi zone modot loiyóre sola foitto dé bicí manúic ókkol dukkót fori giyói buli Foktu cóor elakar Sangtangmo Rohingya rifuzi kemor zimmadar ekzone hoiyé dé zana giyé. Arkan decót atongbaadi Mog bagi ar zalim militeri kaunsilor dormiyanot mazé soledde laráir zoriya manúic ókkol bicí muckilor hálotot fori giyói buli decór bútore sehétor hálot, elómor hálot ar muúmikká torkilla dec boidecór tonzim ókkol modotor bicí dorhar buli decóitta ókkole hoiyé dé zana giyé. Arkan Maungdor uttore Dargofara, Mangala, Salifarang, Buracidafara, Zammoinna, Nancong, Kiyarifarang, Feramfuru aró oinno fara ókkolot atongbaadi Mog bagiye háñzuinna 7 baze lóti biínna 6 baze foijjonto górottu no neelibólla Okthubor macór 2 taríkor din farar úkkatha ókkolóre dhakiyóre górottu no neelibólla hókum goijjé dé zana giyé. Górottu no neelibólla karfí di baade ek farattú fañs zon fañs zon manúic faára diya foribó buli hoiyé. Zodi no manilé atongbaadi Mog bagiye bicí dóro-moro gorí sáza dibó buli hoiyé dé zana giyé. Goto háftat Mongdor uttore Dargofarattú raitor 8 baze duan bondó gorí nizor górot wafes aiyé dé thaimot mazé só zon maincóre atongbaadi Mog bagiye dóriyóre nemere sólom borot mazé loigiyói dé zana giyé. Militeri kaunsilor gáñthi ókkol atongbaadi Mog bagiye kobza gorí Rohingya ókkolóre dóri loizai ziyól hána hísafe estemal gorér buli. Héntu yar age sur gorí dai Bangladecót aiccé dé Rohingya ekzone hoiyé dé zana giyé. Okthubor macór 2 taríkor din háñzuinna 5 baze Mongdor uttore Kiyarifarangottú dui zon Rohingya goru soradde fuain farar uttottú murat mazé goru tuaibólla giyé dé héçe. Héntu wafes no aiyé. Ehón foijjonto hítara duní zonor honó hóbor nái. Hé mura híbat mazé atongbaadi Mog bagi ókkol gáñthi baniyóre asé buli farattú ekzone hoiyé dé zana giyé. Mongdor uttore Rohingya ókkol asé dé farat atongbaadi Mog bagi ókkole beng ar mas ókkol dóribar bána loiyóre kimoti sóru saman ókkol sur gorí loizargói buli elakar maincé ocántir sáñte hoiyé dé zana giyé. Bangladecór toita hókumotor sodor jonab Daktor Muhammod Yunuse goto cúkkurbare hoiyé dé, Ruáingga ókkolór mosóla hól goríbolla Bangladec háliga noó, fúañti duniyair manúic ókkolór át loiyóre tezor sáñte gorá foribóu bóli hoiyé dé zana giyé. Bangladecór toita hókumotor sodore aró hoiyé dé, añára lagatar ham gorí zaiyúm dé híyanot Malaysiar hókumotottú añáráre modot gorá foribóu bóli hoiyé. Ruáingga ókkolór mosóla yián añára zoldi hól gorí fariyúm bóli hoói UNB ye sual juab goijjé dé héçe hoiyé dé zana giyé. Janab Daktor Muhammod Yunuse Malaysiar uzir Anwar Ibrahim loiyóre Dhakar ekkán hótelor mazé miting goijjé dé zana giyé. Nobel cántir foriskar foinnaye Malaysiat hom cóingga Ruáingga ókkol asé dé híinor babute mocuwara goijjé dé zana giyé. Añára Ruáinggar mosóla hól goríbolla aró Malaysia, ASEAN dec ókkol ar cára duniyai mili ham gorá foribóu bóli janab Daktor Muhammod Yunuse hoiyé dé zana giyé. Aiyédde 2025 cón januwari mac lóti Malaysia ASEAN dec ókkolór úkkathá bonibóu bóli hoiyé dé zana giyé. Janab Daktor Muhammod Yunuse hoiyé dé, 1.2 miliyon Ruáingga ókkolóttu fottí bosór 32,000 fuain zormo ói, ehón 7 bosór foijjonto honó ham nóoiyé bóli hoiyé dé zana giyé. Bangladec, Malaysia, ASEAN dec ókkol, duniyair cómaz ókkol beggúnottú miliyóre mosóla yián hól gorá foribóu bóli janab Daktor Muhammod Yunuse hoiyé dé zana giyé. Arkanor bútore asé dé Ruáinggar gura eskúlla fuain ókkol fonná fori nofari elómottú duré zargói bóli hítarar maa baf ókkole hoódde zana giyé. 2023 cón Novembor mac lóti atongbaadi Mog bagi ar zalem militeri kaunsil óre ozirani larái gorónor zoriya atongbaadi Mog bagiye militeri kaunsil gáñthi ókkol kobza gorí Ruáinggar eskúlla gura fuain ókkolóttu eskúlot aáza gorá bicí mockil ói giyói bóli hítarar maa baf ókkole hoiyé dé zana giyé. Atongbaadi Mog bagiye kobza gorí raikké dé toón ókkolót mazé militeri kaunsilye jet filin loi aái atongbaadi Mog bagi ókkol eskúl ókkolót mazé sára loi táikke dé héçe bung bari gorí bicí eskúl ókkol báñgi súri felaiyé dé zana giyé. Ar kessú toón ókkolót mazé atongbaadi Mog bagiye larái gorá foribóu bóli hoiyóre eskúl ókkolót mazé hítara gáñthi banai militeri kaunsilre dron hámela gorát asé dé zana giyé. Mongdu ar Busidongot mazé 10 kelas ar 12 kelas foródde Ruáinggar gura gura nojuwan ókkolóre bola zuri atongbaadi Mog bagir hamot gólar. Zodi honókiye hítarar hélaf goródde óito gilé, hotá nomanedde óito gilé, atongbaadi Mog bagiye dóri loi zai bon gorí rakí bicí zulúm ottasar ókkol goródde asé bóli farar Ruáingga ókkole hoiyé dé zana giyé. Goto Septembor macót mazé Mongdur 4 mailot militeri kaunsilye jet filin loiyóre aái háwaiye hámela goijjé. Héçe atongbaadi Mog bagiye bídiyo tuillé dé híbat Ruáingga eskúlla fuain ókkol accíl dé zana giyé. Ehón fottí toónot mazé atongbaadi Mog bagiye hókumot gorédde héçe Ruáinggar gura fuain ókkol elóm fori nofaredde híyanor babute atongbaadi Mog bagittú honó báfa sinta nai bóli Arkanottú Ruáinggar murubbi ókkole hoiyé dé zana giyé. Boidecór hóbor. Lebaninot uttor dhákottú Tripoli toónot mazé Októbor macór 5 tarikór dine biínna Israile háwaiye hámela goijjé bóli hefazoti midiyar hóbor mozin zana giyé. Beirut toónor reékku ókkolót mazé Israile háwaiye bumbari gorí Lebaninor doóintu Israilor zobini fous ókkol ek thaimot mazé góliyóre hámela gorát asé. Israilor háwaiye hámelat mazé Tripoli toónot mazé asé dé Folostini rifuzi kemp ekkánot mazé target gorí Hamasor komandar ekzon, híbar bou aró híbar duwá gura fuain só cóhid gorí félaiyé bóli Roitar hóbor mozin zana giyé. Al Jazira midiyattú cúde Hamasor komandar ekzon cóhid gorí félaiyé hoiyé dé zana giyé. Tripoli toónoré Israile háwaiye hámela goijjé dé híyanor babute ehón foijjonto kessú no hoó dé zana giyé. Irane balistik mizail mari baade Lebaninot Israilor háwaiye hámela gorá bicí bari giyói dé zana giyé. Ehón Lebaninor hálot bicí hóraf ói giyói goi dé hétolla Lebaninot boidecór embasidar ókkol accíl dé hítara aró oinno hammo manúic ókkol accíl dé hítarar nizor decót mazé wafes loizar goi dé híyan zana giyé. Kenadar decóitta ókkol niyolai loizaibói goillá Kenadar uzir Justin Trudeauye les goijjé dé híyanot mazé 6000-or uore asé, ehón 1000-or uore basai loizai faijjé bóli Kenadar razaye hoiyé dé zana giyé. Héndilla British, Netherlands, Australia, Cina, Doóin Koriya só aró oinno decóitta ókkolóre piling di feçáiyoré loizar gói dé híyan zana giyé. Aijjar hás hóbor óiye dé eddúr. Ar bícon soóya ar fúnoya beggúnoré cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.